Кӳршӗ регионти спортсменсем тата хамӑр республикӑри патвар арҫынсем Муркаш районӗн волейбол федерацийӗн кубокне ҫӗнсе илессишӗн тупӑшрӗҫ. Регионсем шайӗнчи турнир кӑҫалхипе 13-мӗш хут иртрӗ. Муркаш тӑрӑхӗнче волейбол вӑййи ҫулран-ҫул аталансах пырать. Хальхи вӑхӑтра районта 11 ушкӑн. Вӗсем час-часах тӗрлӗ тупӑшура тӗл пулаҫҫӗ. Муркашсем сывлӑха ҫирӗплетмелли майсене лайӑхлатассине пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Спортзалсене пирӗн районта уже ремонтса пӗтертӗмӗр. Темиҫе шкул кӑна юлчӗ. Спортзалсем питӗ хитре, чаплӑ. Унта заниматься тӑвас килет, выляс килет. Ҫаса шута илсен те пирӗн номерсем тата аталансах пыраҫҫӗ. Ҫулталӑкра пӗрре пулакан пӗлтерӗшлӗ ӑмӑртӑва кӑҫал пурӗ 12 ушкӑн хутшӑнчӗ. Вӗсенчен пиллӗкӗшӗ районти командӑсем. Ыттисем Йошкар-Ола, Хусан, Чулхула, Шупашкар хулисенчи тата Куславкка, Красноармейски районӗсенчи волейболистсем. Ытти ҫулсенче те ҫак турнирсенче командӑсем нумай хутшӑнса пынӑ. Вӑл уже район традицине кӗнӗ. Ҫак турнир эпӗ каласа хурасшӑн ҫавна. Ҫак турнирна турнир малалла та ҫавӑн пек пытӑр, иртсе пытӑр. Эпир уншӑн савӑнатпӑр. Пурне те яланах ҫак турнира хутшӑнма чӗнетпӗр. Ӑмӑртусем харӑсах тӑватӑ спорт залӗнче иртрӗҫ. Хӗрӳ тупӑшура Муркаш районӗн Медплас ушкӑнӗ ҫӗнтерӳҫӗ пулчӗ. Иккӗмӗш вырӑна Красноармейски, виҫҫӗмӗшне Куславкка тӑрӑхӗнчен килнӗ волейбол командисем тухрӗҫ. Ҫавӑн пекех турнир пӗтӗмлетӗвӗпе чи лайӑх вылякансене уйрӑммӑн палӑртрӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Иван Макеев.